Nakasalbar sa peligro ang 11 lunad kang luminubog na dimotor na bangka sa kadagatan na sakop kang Lagunoy Gulf kang Sabado Enero 15. Sa impormasyon, gikan presentasyon Camarines Sur pasiring kutang dulo San Jose Camarines Sur ang mga biktima nga ni makilamay. Alagad man tang pigbabaybay kang grupo ang kadagatang kang Lagunoy, nirapado ning darakulang ukol ang nasambit na bangka na nagresulta sa pagkakalubog kay ni. Maswerte sa nang may uminaging sarupang bangka asin naisalbar ang mga biktima. Yes po, ego po. Gale warning number 93 po kayo ito. Mm. Bawal po talaga ang pumalaot ang mga saradit na bangka. Makusog po si Alon, tapos sinabayan pa po ning Duros. Kaya po na si bangka ninda naglubog. Tulos man na pigrespondehan kang Coast Guard asin kang MDRRMO ang nasabing insidente. Maswerte man na mayong nalugadan sa pangyayari. Kang pag duman po kang MDRM o sinda po man po kung mapadara sa ospital, okay man po sinda, safe man po, and nasa residensya po ni Ma'am Marisa Mission. Mga kamag-anak nindaman lang po. Ang pinakaagi po, 19 years old, Jose Corre. Ang gurang po, si Noel Corre, 55 years old. Patanid na sa nakang otoridad. Ibitara ng gadurog na kang saradit na lunad ang pandagat ang pagbiyahe. Urog na kung may maraot na panahon asin may nakabandera pang gale warning. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal